dijaga harta supaya apa? Dijaga harta supaya jangan makan haram. Aneh ibadah, saya besok pagi malam ini selesai acara kami langsung ke Kuala Namu. Dari Kuala Namu besok pagi ke Padang. Jadi besok sudah ceramah, masih ada lagi program. Racing masih ada, cuma tidak segan. Berhasilnya pengajian bukan orang ramai. Saya bukan menyepelekan kerja keras ini yang ramai itu luar biasa lah. Makanya yang pakai kamera foto ke belakang. Ramai juga di belakang. Foto sambil, foto depan, foto sambil, foto tunjukkan kepada seluruh dunia begini orang Islam mengaji. Kalian yang pengajian dalam masjid ramai biasa, kalian mengaji di hotel ramai biasa, tapi mengaji di atas tanah dulu. Ambil kamera itu tengok. Di mana-mana yang plastik itu biasanya kepala orang. Ini kamera plastik. Jamaahnya sampai Ustaz semangat luar biasa. Yang hadir pengajian tidak hanya jamaah, Pak polisi lengkap dengan tenda polisi. Hadir semuanya luar biasa. Tapi itu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sepanjang saya ceramah, baru inilah ceramah dalam hujan, dari mulai hujan sampai berhenti. Padahal tadi dalam hati saya agak ada sedikit aja, agak lebat sedikit. Dari Allah Subhanahu wa taala tak menunjukkan hari ini saya berceramah pas sekarang dari mulai hampir 2 jam berceramah. Memang itulah rasanya yang bisa disampaikan, tak ada tambahan. Tadi saya kalau tak salah yang baca doa ulang Ustaz Al-Mukarram atau mana protokol? Saya tanya dulu, mana tahu sudah disiapkan ya ulama kita untuk berdoa. Ala hadhihi niyyah, untuk niat yang baik. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ampunkan dosa kami ya Allah, waliwalidayna, kedua orang tua kami ya Allah, waliabaina, ayah kami yang sudah membesarkan kami, memberikan kami makanan yang halal ya Allah, waliummahatina, ibunda kami yang sudah meregang nyawa melahirkan kami ya Allah, tak sanggup kami membalas budi baiknya ya Allah. Ada yang masih hidup saat ini dapat kami berikan baju baru, kami cium tangannya, kami peluk ya. Tapi sebagian yang sudah meninggalkan kami menghadap Engkau, hanya batu nisan saja yang bisa kami tengok di atas kuburnya. Allahumma ighfir laha, ampunkan salahmu, wa'afiha, maafkan segala silapnya, wa'fu anha, berikan dia kebaikan, waj'alil jannata maswaha, tempatkan dia dalam surgamu ya Allah. Allahumma ja'al qabraha rawdatan min riyadil jinan, jadikan kuburnya salah satu dari taman surgamu ya Allah. Wa la taj'al qabraha hufratan min hufarin niran, jangan jadikan kuburnya salah satu dari lubang neraka ya Allah. Setetes darah saja yang melahirkan tak dapat kami balas andai kami gendong dia ke tanah suci Makkah ya Allah. Berikan kami rezeki yang halal agar kami dapat mendoakan dia, dapat kami mengucapkan salam di depan makam Nabi Muhammad. Assalamualaikum ya Rasulullah. Berikan kami rezeki yang halal agar kami dan anak-anak kami
bisa bertawaf, bisa mencium Hajar Aswad, bisa kami berdoa, bisa kami mengucapkan salam di depan makam Nabi. Assalamualaikum ya Habiballah. Allah masukna imaman adila, berikan kami pemimpin yang adil ya Allah, supaya tegaklah hukum-hukum di atas muka bumi ini ya Allah. La tusallit alaina wa la yakhafuka wa la yarhamuna. Dengan kau angkat orang yang tak takut kepadamu dan tak sayang kepada kami ya Allah. Allah mansur ulata umurina, bantu pemimpin-pemimpin kami yang menolong agamamu ya Allah. Allah mansur man nasaraddin, tolong orang-orang yang menolong agamamu ya Allah. Allah anzil sakinah wal salamah wal barakah ala hadhihi jamaah. Turunkan ketenangan dalam hati jamaah yang hadir malam ini ya Allah. Maafkan segala silap salahnya ya Allah. Allahumma jma'na ma'a nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pertemukan kami dalam surga Jannatul Na'im bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana hab lana minas salihin. Anak-anak kami banyak godaannya ya Allah. Narkoba, zina, internet, merusak pikiran kepalanya, bahkan jantung hatinya. Maka mudahkan urusan mereka, berikan mereka nilai terbaik dalam kuliah sekolah mereka ya Allah. Jadikan mereka anak-anak yang saleh salihah berbakti pada orang tua ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Jadikan mereka orang-orang yang sejuk dipandang mata dan menenangkan hati mereka ya Allah. Allahumma tawil umara ulama kami yang memimpin daya-daya tempat anak-anak kami belajar agama. Panjangkan umur ulama kami ya Allah. Sehatkan mereka ya Allah. Tolong mereka dengan umur panjang agar kami dapat naungan ilmu yang benar dari mereka ya Allah. Mana syaikhana bukan syaikhatu syaikhku, siapa yang tak berguru setan dan gurunya. Kami tak ingin berguru kepada setan. Panjangkan umur ulama-ulama kami ya Allah. Khususnya di negeri Aceh ini ya Allah. Rabbana hab lana min ladunka dzurriyyatan thayyibah. Berikan kami keturunan yang baik-baik sebagai generasi pelanjut kami masa akan datang. Allahumma irfa'na al-ghala wal waba wal fahsya wal riba wal zina wal munkar. Jauhkan malapetaka bencana riba, zina, narkoba, perbuatan keji dan munkar. Min baladina hadza khassah, dari kota Lamsar secara khusus. ومن بلدان المسلمين عامة للذكر kaum muslimin secara umum. Allahumma ansur ikhwanana al-mazlumin fi Rohingya. Amin. Tolong saudara kami di Rohingya ya Allah. Allahumma sadis aqdamahum. Bagaimanapun siksaan yang mereka rasakan, dibakar mereka, dibunuh, kuatkan keimanan mereka ya Allah. Allahumma ansurhum nasran aziza. Tolong mereka dengan pertolongan yang kuat. Sebagaimana kau tolong Nabi dan sahabat dulu ketika perang dalam perang Badar dan perang Uhud ya Allah. Allahumma damir a'da'aka a'da'adin, hancurkan musuh-musuh agama, musuh kami semua ya Allah. Allahumma atim lana bi husnil khatimah, tutup umur kami dengan husnul khatimah, wa la takhtim alaina bi su'il khatimah, jangan tutup umur kami dengan su'ul khatimah. Allahumma ja'alna akhir kalamina inda intihai ajalina. Jadikanlah akhir kalam kami saat ajal kami sampai, saat nanti kami berpegang nyawa, saat kami terbujur kaku yang membisikkan ke telinga kami nanti kalimat tauhid. Kami ingin anak kami yang dulu kami azankan ya Allah, saat dia lahir kami yang membisikkan ke telinganya la ilaha illallah. Kami tak ingin dia kaya tapi tak mengenalmu ya Allah. Kami tak ingin dia berkuasa tapi tak cinta kepada agamamu ya Allah. Kami ingin saat dia nanti kami meregang nyawa, dialah yang membisikkan telinga kami kalimat talqin la ilaha illallah. Allahumma ja'al akhir kalamina, jadikan akhir kalam kami inna tiai ajalina, ketika ajal kami sampai. Jadikanlah akhir kalam kami ketika masa itu sampai, saat sakaratul maut yang berat itu. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, berikan kami keselamatan dalam agama, wa afiatan fil jasad, sehatkan badan kami supaya kami bisa beribadah ya Allah, wa ziyadatan fil ilm, dengan tabligh pengajian kepada guru-guru kami, kepada ulama kami, tambahkan ilmu kami supaya guna ibadah kami, tak mudah kami menyalah-nyalahkan orang ya Allah. Wa barakatan fil rizqi, berkah rezeki kami supaya kami bisa beribadah, infak, zakat, wakaf, sedekah, membangun pondok pesantren, sekolah-sekolah Islam ya Allah. Taubatan qaulal maut, beri kami taubat sebelum mati karena kami banyak dosa ya Allah, dosa mata, dosa telinga, dosa kaki, dosa hati, dosa pikiran. Wa rahmatan 'indal maut, turunkan rahmat ketika mati. Wa maghfiratan ba'dal maut,
seperti kambing yang dikuliti hidup-hidup. Sedangkan Nabi pun merasakannya. Ya Allah, Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut. Ringankan kami waktu sakaratul maut ya Allah. Wa najatna minan nar. Selamatkan kami dari api neraka. Wal afwa minal hisab. Maafkan kami ketika amal kami dihisab. Allahumma ja'al ajal kalamina inna jahil ajalin. Jadikanlah ajal kalam kami ketika ajal kami sampai. Yang terakhir keluar dari mulut kami. La